Vastab see tõele, et sa suhtled nõidedega, räägid surnutega, loed ristiinimeste mõtteid, segad kokku taimi ja mürke ja oled abielus timuka tütrega? Teie eminents, keegi pole nii halb ega nii hea, kui temast räägitakse. Võib saada selle aasta küttide kuningaks! Seal tapeti kedagi! Kuidas nad välja nägid? See, kes ründas, oli punases. Ta on elus. Nii hea tuju oli. Sa oled õnneks ikka veel siin ilmas. Mees, mis su nimi on? Veel hea. Tal on mälukaotus. Su isa oli apteeker ja ta tapeti. Jah, teie menents. Ja sina ravid ikka inimesi. Poisikesed andsid teada, et see ripub keegi. Ja sa aitad neid sellega. Aga kes ma siis olen? Püüa meenutada. Mida sa nägid? Räägitakse, et sind saadab mingi needus. Kus sa nii kaua olid? Põrgu eeskujas. Aga räägitakse ka, et Jumal õnnistas sind erilise andega. Sa suudad kõik tapjad kinni püüda. Ma küsin, kes sa oled, Melchior Wackenstede?